Саха көдөрөр хитнер кампания наследие яр бөлөгөн үлөтө бүтүн Россиядагы телевизионный конкурска үрдүк сетиленне. Федерация телевизионный конкурс быйыл Хүстөгүлүн ыталында мына 5 региондан 2 үсүрө килди. Мыныха наследие аяр бөлөк редактора Сардана Плотникова ытык табык бериде. Төрүт тилге номинацияга үрдүктүк саналынан кыйлаанын аттанна. Саха төрүт үгэхин катламат культуратын Арьер Берини белемнәһиңе Дарья Ермолаева салайытынан режиссер Мария Сунхалырова, оператор Андрей Лазарев үлөтлер. Оттон звукорежиссердар Данил Иремеев, Илья Петухов тыгынан уһунан кергетен документальный үлә из кохонун сидерділер. Мелитер болаха наследие айыр бөлөк кем керехете она хранители времениден икки проектынан тахарар документальный берилере Нурот Аспуталогун дирин историятын сихли кепсилер. Тох пар регионнар бәйләрен документальный проекттарын арас номинацияларын көндерелер. Аны бихи номинация бит, кайбыт номинация бит, төрит тылден. Алы бір сарданың орбыт тох табык тұхынан берите, тылбастанын барбыта. Аны тылбаға бұла субтитрынан тақсы бұта. Аны олген кенлер бейге сақалар бәйбіт тылбытын үшедеке хиттақтар еде. Онна, онна көстібіт берелер, барыта федеральный каналларға кеннеке көстір болуылар. Атан история этнография деген мен бұл ұрқаттан интересі тартар. Әп, бігі манна болла қолғыр бұл бірі кейінен біппедақ біт, сақа инструменттарғар цикл күрдің ұрай жабыт, көп сүйірі тахар бұппыт, кірімпаны тахар бұппыт, қоңғы бағарабын, дүңірі бағарабын еті бұланырғы бағалар.